chce coś opowiedzieć, więc tak króciutko prosiłem. Przepraszam, że wcinam takie poważne sprawy, nazywa się Boże Książka, pisze wiersze, ale troszkę na temat Śląska myślami, na temat tego dyskursu wokół Śląska myślami. Od słynnej wypowiedzi prezesa, że wybór śląskości to jest ukryta opcja niemiecka. Tak? Otóż, proszę Państwa, o Niemcach my zapominamy, mówiąc o Śląsku. A przecież do 1989 roku nie uznawało się istnienia Niemców na Śląsku. W tej chwili Niemcy na Śląsku, czy to opolskim, czy to górnym, czy nawet cieszyńskim, uzyskali status mniejszości. Ślązacy nie walczą o niemieckość, bo nie chcieli. To by się po prostu do mniejszości niemieckiej zapisali. I to jest bardzo ważny argument, którego się w ogóle nie podnosi, moim zdaniem. A co do Ursuli Pęcz, która napisała te Wierzchnie Kinderman, później po tej książce Wyśmienkinder, prawda? To była zresztą pierwsza w NRD książka, która w ogóle poruszała tą problematykę tego wypędzenia czy uciekniętych Niemiec. Wierzchnie Kinderman jest książką o tyle interesującą, że ona powiada, już nie jesteśmy dziećmi. Już się skończyło, już wiemy, na jakim świecie żyjemy i czas skończyć z resentymentami. Prawda? Z tego punktu widzenia ta książka jest niesłychanie ważna. Ja tam się specjalnie na literaturze nie znam, ale zwłaszcza niemieckiej, ale coś tam słyszałem.